Мен жай гана дос болгум келмейди. Кейин басыласың. Догармын. Сезимдерим жокко чыгарма. Жаксы дос болуп жүргөнүм шамалы, кызың болуп да жартпаспын. Мен сөздөй элемей, көңүлгө карамай, өзүмө кызык нерселер менен айналысып жүрө берем. Менин осылай оңой кутулам деме. Бәрі бекер. Сен өлтіре жаздадым. Бірақ тірі қалдым. Жайғана жолың болды. Мен сен ойлағанда әлсіз емеспін.